O se feau o lenei taeao, o lo o faapea le manatu autu, e tapisa tama a o le uso. Amen. E tapisa tama a o le uso. E ui na tofilua le ulu o tama, ae eseese loto. Po o le a foi le foliga e tutusa o tama, e vevesi lava aua e eseese o laua loto. Fai mai o le tupuaga nuu e tetele lua o Isaraelu ma Etoma, e le i faigofie le fafine o Rebeka, ona tauave tama nei i lona manava. Ae fai mai e le i mafai ona nofo lelei tama i totonu o le manava o le tinā. E aisea? O le itumalae foi a le Atua e le i gafa taulimaina e se tagata. Amen. Aua e pule le Atua, e eseese loto o tama. Hallelujah. Le Kenese 25, a lona fuaiupu e 23. Fai mai o le uii e tuuina i ai le pule, a o le ulumatua e tautua. Haleluia. Amen. O le lesona lea sa tatou faitauina, o lo o faamatala ai e le Tusitala se vaaiga matautia. Amen. Ina ua fanau le tinā o Rebeka, fai mai e muamua mai le ulumatua o Esau, ae huu mai e lona uso Iakopo lona mulivae. Le Kenese 25 lona fuaiupu e 26. E foliga mai sa taufao, po o ai e tatau ona muamua mai fafo. O le lima o Iakopo o lo o u'u le mulivae o Esau. O le failoga lenā, fetafaoa'i o tofi, alii o aiga. Haleluia. Amen. O le molimau o le Tusitala. E eseese le itumalae na faasino i le tama ma o laua faasinomaga. O le faiva alofilima o Esau e tau i fafo. O lona tofi o le vao. Haleluia. Amen. Praise the Lord. A ifo lana tama faatamasoaliiga, ona tali lea o le sua a lona tama. Ona toa mai lea o faamanuiaga. O uiga ia e iloa ai o lona lea malae ma ona faiva. O le tagata e malosi e auauna ma tautua. O lana tautua matavela e fai atu mauga. Praise God. Amen. Ia le Atua. O Iakopo, e ese foi lana itu malae. E foliga mai e pei o se tamaitai i totonu o aiga. E na o faamaepaepa i le faleie ma tapuai faiva o Esau. E nafa ma le tapuaiga aemaise foi ona faiva faataufalemau e i ai le lape o le aiga lenei. O faafitauli e tutupu i totonu o le lotoifale. I le va o le tamā ma le tinā, peitai e manunu ai le toau. Hallelujah. E le maua ai se nofo lelei ma se nofo fealofani. Haleluia. E pele Esau i lona tamā o Isaako. Amen. A o Rebeka e pele lona loto i lana ui'i o Iakopo. O le vā tonu lea na fai ma ala e masofa ai le faavae o aiga. E galo ai a Rebeka o lana ulumatua o Esau. O le upu moni, ua faainu le taufalemau i faamanuiaga o le tagata galue ma tautua. Ua tatou faitau i togafiti na faia e Rebeka, na ia maua ai e Iakopo faamanuiaga. Talofa e ia Esau. Na faoa e lona lava tinā lana tiu ma salasala. Viia le Atua. Amen. Praise the Lord. Haleluia. E feoloolo Isaako na ia maua le tofi o le ulumatua. Ona o le Isamaeli o le tama fafine pologa. A o le ulumatua o Isaako, a o le ulumatua o Iakopo, o siota lima lava e paia ai o siota mata. E le o se manu'a mai fafo, o le manu'a mai fale. Amen. O le ala lea o le tapisa ai o tama, ae fai mai le tatou autū, E pisa lava tama a o le uso. O le Kenese 33. Le fuaiupu e 10, na toe feiloai ai tama. Fai mai Iakopo iā Esau, Afai e te alofa ia te au, talia mai lau meaalofa. Ua ou iloa, ua ou iloa atu ou fofoga, e pei e se ai ou fofoga o le Atua. Faafetai ua taitaialalo le i'a sausaumani. Faafetai ia Iakopo na ia iloa lona sese ma lona faaletonu. Praise the Lord. Osi lava le toilalo i luga o le ala. Aisea? Talia o tatou sese. Lagonaina o tatou sese. Haleluia. Ese ma le matagofie o le tagata ae na lagonaina lona faaletonu ma lona sese. Loa e faamaualalo le isi tagata. Ae a le va Esau ma Iakopo i lenei taeao? Ua tatou faalogologo ua faatoese Iakopo i lona uso Esau. Ua faamaualalo lona loto. Hallelujah. Faamatala, faamata ona o oe ma au. O le a sau tali? O le a foi sau tali? Viia le Atua. Amen. E maeu a le loto faamagalo. Na galo ai ia Esau tiga, na ia vaai, na ia faalogo i upu ma lafolafoga, le la mafutaga ma lona uso Esau. A ou te iloa na faapea o oe, a na faapea o au, o le a le faaolaina ae tiga loa se mea se se fai mai ia te au. Ua ou tu atu foi au ia, fia vevesi foi. Te le fia toilalo foi se isi. Aisea? Sa le o talia moni le upu a le Atua. Whama, ma eu le loto whamangalo, na ngalo ai tinā. Na ngalo ai tinā o Esau, ina ua vaai lona uso, ma lana whanau o Iakopo. Haleluia. E le faapea na tumau le ita o Esau. E le faapea na tumau foi se faaletonu o Iakopo i le mafaufau po o le lagona Esau. E le i ati foi e ia e Esau se pa le lava. Amen. Ae fai mai ina ua vaai atu Esau iā Iakopo, na alu lea o fusi lona uso. Amen. Praise the Lord. Ia le Atua. O le tagata ua lava le tofa ma le moe, lava le fautaga, e talia ai tiga, e onosai ai puapuaga. E le i toe manatu ni masei o lona uso. A ua vaai mamao atu Esau, ona momoe ma afisi lona uso ma opo. Haleluia! Le maualalo foi o le loto o lenei tama o Esau. O nisi o uso, o toto ma ivi ma aano. Ua leva ona va fogatia, a ua le maua se loto faamagalo. Ma se loto uso e mafai ai ona fai se leleiga. Amen. Haleluia. Viia le Atua. A manatu foi le vaitau lea ua tatou i ai. E le o se vaitau e faigofie. E le o se vaitau foi e tatou te nofonofo lelei ai. A o le vaitau nei e tatou te mataala ai i mea tutupu ma mea e oo mai i o tatou olaga. E faapena foi aiga i Ekalesia. Ae a le gasegase a Malo? O le toatele ua avea ma tulaga tofi. Ua va ai le fogavaa. O nisi foi ua avea ma le tamaoaiga. O i ai le vaai maualalo ma le le fia mafuta faauso. Aleluia! Lea ua tele o tatou vaavaai ai. Maua loa mea, faagalogalo lou uso. Maualuga loa lou tulaga, na o tagata maualuluga lava e te fia talanoa i ai. Ua uma le mea masani ai e talanoa so o se isi. A ua faatapulaa lava tagata e te talanoa ai. Haleluia! Ese le manaia o le mafutaga a Esau ma lona uso. Haleluia! Amen. A o aumaia le tala lenei ia Esau ma Iakopo i le loto e alofa. Amen. Faamagalo, fetausiai, ma ia maua sootaga faauso. Fetalai Iesu, e iloa le lalolagi uma o outou soo moni outou, pe a outou fealofani. I le suafa o Iesu. Amene. Tatou tatalo. Le Alii e lenei taeao, ua uma le galuega a lau auauna faatauvaa. Amen. A ua matou faamoemoe i le mana ma lou Agaga Paia e te taumolimoli le loto ma finagalo o lou aiga i lenei taeao. Matou valaau le Atua ia matou taofi mau lau upu e taitaitama ai lo matou savaliga. Ua matou iloa le faigata ma faafitauli e tutupu i lenei lalolagi. Ia matou iloa foi ona matou fatoese pe afai ua matou sese. E pei o le mafutaga a Iakopo ma Esau ua matou faalogologo i lenei taeao. E faapena foi o matou tagata ia te Oe le Atua. Ia matou iloa matou faamaualalo ia te Oe. Nei taeao le Atua, faamanuia i lau Ekalesia. Faamanuia foi se tasi e mafai ona maimoa mai i luga o upega tafailagi. Faamanuia foi lau fanau faapea lou taotolia i maota gasegase faapea foi laoa i lenei taeao. I le mana o Iesu Keriso, ia oo atu ai lau faamalologa mo i latou. Ona o Iesu, Amene ma Amene. Ia viia le Atua i lenei taeao.